Bagiwa 10, number 10. Mwatwaniriza kamalirize era ebigambo bino nava mu kyalo kino sikirondogera eri baweereza banange. Nali musajja musikono for 6 months nevandigaomuwakubairakulamaunoonaba nga nambala nga ndiwangule priest aye namala kuntebe eyo kuba namala kuntebe eyo. I was in a statue for 6 months. Tibandikiriza ere kusoma kitundu, tibandikiriza waire kusaba, tibandikiriza ere kusomayo lunyiriri, tibandikiriza waire tibandi aye nga namala ate ekindi kiri mumpiiro kale nabonekamamu 6 months. You clergy abali mu administration n'abasinga kubaneyo bwe bakuwanga omuntu okukuuma twegombanga weegomba buli bantu kuba era. Bajja tuli muti era bajja tuli muti era bajja tuli muti. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Buli omwana bw'ajja mu nursery nga n'olunaku lw'olusoose okujja mu nursery, abasomesa ba nursery bagezi ino olwo olwemba lwebembesa abaana aye luli meaning nene. In other words, nti oyidde mu isomero nga toyidde aye esajja kutuuka obeere mugundufu. The same way, basebo bibanyabo bwe batweta mu St James twali mbuzi, twali ki? Kakati mwe abasomesa baife mwatukolamu omulimu otwala obubuzi twatandika obugunduka mpolampola nga babuulire omukyala wange tayogera mbeera nteeseteese ebigambo bingi aye njabisalaku kubanga tibisobola kuwaayo baisaawa ina mubeere mutyeme mu kanisa ife tugiire okunywa breakfast mu famire yalata ife yawumula nasani naleeta aye nga bamama baife Miracle ne Lovisa n'abaana begemyegemye batutekeratekera breakfast. Twena twena bishop n'abagenyi abagenyi bakubiri omuwandiisi w'obulabirizi n'omukyala wo bwe twayagala mu kanisa muno mwatuyikiriza okubakolamu obuweereza mu mbeera eyo omukyala gyenyonoine. Olowezi walyeku ndowooza akejjukirako byabyogera ku ddoboozi era munatuwerabirangako. Oli muntu weena owazaalibwa mumaka. Kitwalira abantu obutawaana ennyo to recognize you nti oli muntu. Eyo ni part ey'oluweenda. Part eyindi, okuzaalibwa mumaka amawufu kikuyamba okubita buli mu mbeera. Mu mbeera. Ekyo kankyongereko. Ni bw'ofuna ebitiibwa tiweegulumiza. Kubanga oidhire wakola ki? Nze nfunye bwene abantu abandi tibasiimye. Nayogeire ku kiki nti am dignifying the office of the bishop. Nze ng'omwana w'omubuulizi bale bantusookera wano. I know who is a bishop. I know who is a bishop. Aye nze nefunye mu myaka gyange gyembeere omulabirizi nfunye okuba a single man. Abasiima basiime, abatasiima bakkiriza. I have opened the doors, not the doors of Christ Catholic of Gembe Church, my heart's doors. Obanga wano St. James waliwo okempisiza obuli myaka 10, forgive me. Forgive me. Forgive me. Aye bwenzira enyuma nimbona yenafa kino okuba eky'obwa bishop, and I told you nimala nimbuulira amaani mu mission nti nze I'm going to remain a single man. Erimu one of the accusations to me, against me, Bishop ategeera abaawule. Even that decision has reached the province. Abaawule iwe omulabirizi omulungi n'akuma, omulabirizi omulungi n'akuma omwawule atasiimye yeebale. True, I have tolerated some of this clergy. Abandi bakoze ebikolo ebimenya amateeka g'ekkanisa kakati ava mu ife. Aye nga mateeka abandi tibandizemeniirize bano. Nze basebo ba elders abali muno nakyo okusooka kuwawule n'okuwandiikira okwawula ebbaluwa nti nkugobye kuba akaali mwana muto ng'ebbaluwa eyo adda kutambula naye obulamu bwe bwona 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 niyalimuweera akalimu ak'okukola ng'akati bishopu yakwambula yakugoba. Siyinza kumusongaku ali mwibwe. Aye abakusayo eyo eri ebikolwa eby'obukanisa ebitali tolerated. Eri ebikola byokola ng'omuweereza byetutagumiikiriza sebo ab'ebitiibwa abalina, aye nga kiba kibi inho kuwandiikira omwawule. Who knows oti waludde ayireforminga, aye nga tomaze okumuwandiikira baluwa I have defrocked you. Ate wateesa naye mu buntu bw'aba oti tidda kudefrockinga, tidda kuwandika baluwa. Abakulu bali muno bababa administration bisa baba wali insubordination. Mwatwaniriza amaliriza era ebigambo bino nava mu kyalo. Kino sikirondogera eri baweereza banange. Nali musajja musikono for 6 months. Reverend yagamba omuwanvu nga nambala nga ndi mwawule priest, aye namala kuntebe eyo, kuba namala kuntebe eyo, I was in a statue for 6 months. Tibandikiriza ere kusoma kitundu, tibandikiriza were kusaba, tibandikiriza ere kusomayo lunyuku, tibandikiriza were tibandi, aye nga namala ate ekibi kirimu omupiira, kale nambonekamamu 6 months. You clergy abali mu administration n'abasinga kubaneyo bwe bakuwanga omuntu okukuuma twegombanga weegomba buli bantu kuba yakuumaawo as a statue for 6 months, for 6 months. Mwana wange, nze nze sira baba baffe, nze kukuninirira kukuninirira kayiva okulabirizi nfuuke bwawule. Nze Reverend, nze nfe mubulabirizi nfuuke omwawule. Kyekusaba kirala, ekigambo kibeera subordination oba okyefuuza. Two, two, nkusaba ekyokubiri nde wayo wayo okwogera baaba oyakukkiriza okwogera mu kifo ekyokwogera ky'oli wabagalulwa. Katonda mulungi nti Kanoni Agwe kept silent, aye kanisa yagibere mu chaos, kuba ebigambo bye twabinyonola bantu era abantu tobana bandikugenda omusaako olwo yemerera nga baleka naye tukonolola omwawulira ife eri administration twabyogere ku bantu. When they're doing administration, ogikola lwa muntu oyo agemwaku agemwaku ayinza misiralo bana reverend ati bana Reverend ati bana then nze kyekusaba, be open. You are still a young man. You have still many blessings and you know what I share with you. Remember, as a parent, not even as a bishop, as a parent, era kujogera mu bantu wano ebiganiro ebyo, nze ntuza musango, omusango guli gwi omukwegera mukibeera okulowooza ekanisa tuweetonda bwetonde olowooza kireeta restitution wajja niwakola ekino nakola kino nsaasira abantu abo bakwera obujulizi. Nze bwe natandika okwenenya nga amaze okubanagana n'ebisobakozi natambula kusoma yonayona nakola restitution. Baba. Emyaka eikumi okuva nze bwe nali wano, oyo eyatyamyanga nimbula kyenkola, nafuuka bishopu tani namusaasira ennyo. Namusaasira nnyo. Taida kwetuga, taida akola ki, ndi awo akaneere mu kambalo ni bishopu we. Ebakakumanyirizyanga stars, omwana omuto tebamukiina, omukiina kyalikola ki kyalya. You just direct him or direct her. Kibona kino kikola oti, kikola oti, kikola oti, kikola oti, kikola oti. Ndikwogera ebyo kuba kutinafuuka senior mu kanisa. Mwebale, kamalirize avo mu St James waneera mbwira n'okujja okusoma ebindi byongere mu first service. Mwatulera n'olwaleero mwatulera. Whereas I'm saying goodbye to you today, nze nemweyateekwa kutya, nze babanga ndimu abange. Year after year, in my memory, titwalibeere kintu kyetuli if it was not this congregation. Ntambire kwange omulenzi mulala bona nga twalina bisindo abava mu kyalo ngire kulya. This church yakuma Bishop Moses as a vicar. This church yakuma nga vicar. This church yakuma Bishop Pakula as a vicar. Three bishops from this church. Then, abaawugala luseeku muno bangi, Okusitiano Namuswa Asaya ndikawukayemeyotetese Kanoni Tusonibwa ayini Kanoni bamugemereire, then n'abandi bangi Bairoko bani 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 mujja okulera abantu. As a town church, mujja okulera abantu babalansinga the board, mwongere okulera abaweereza abaliwo, kuba ife tuva mu active service. Era abeeriko bano Sabadikoni era nga neviika nti nebenawumula nedda nesabirano wali enaku ibiri n'enkobi 3 nindalo Christmas sijja kugulira, nindalo Easter sijja kugulira, nindalo first olusooka mwaka sijja kugulira. Ezo naku za musumba nekyabeerera abantu be, abantu be kibabe babe kyabasuubira mu okuba. Nze weretano kubona bisuubuuze lyogina okugulira n'okugulira oba olubiri omulimu gw'abasajja. I this other service, when I'm asked to come, I can come and share gospel. Ebigambo nga bisatu bina n'ebisembayo. In this church, bwe nadevelopingira ekirabo eky'okubuulira enjiri ey'omwoyo. In this church. Era okwebaza head of Lete, by then, Joel Kafu. Yandetanga emirundi n'emirundi. Muno omwana, sooka onyonyole bali. What head of Lete? Yandeta several times as a wise man. Muna, are you misleading the church? Where are you taking us? Ya, ya, kusa, bwe yatuuka, n'amukonvinsinga. Sponsor ebe kanisa magnificent again. Support this church. Kuba kanisa eyo. That's my Lord. This I've been an advocate of education. I have been an advocate of education in Busoga. Mutusaasire ife abeje ku mulembe guno. Baleefe abaasooka waliwo Jinja College, waliwo Jinja SS, waliwo Pillars, tini Jinja SS, tini St. James kuti. Ndikogera kamulabirizi. Akikola obubi, akikole mu. Ate mulabirizi obusoga. Nesiima eyo okuba mu leadership. At one time, baleta ku mukiri. Ate omusaadha oyo mukiri mwene mwene. Kakopa mawanga gandi kyakakola kyebenda bamweta kiziba kuwaigwange. Hey, mwiri musokoyo, hey, musokoyo, hey, bali musokoyo. Kasatulanda bweru, musoka genda akola ki? Nife nife bweru. Ndogera ebyo byona byona kubanga kubyogera wefu. Wenafu akano. Wenafu akano. Ate muyige mukuuki. Omukyala akubye mwatusapotinga twayiga okwambala engaito n'engoye nga tuziri kwambala ngaito. N'ebirala mu kkooti yange byangu by'abaana kawunga natereza ku mabega ng'abaana bali kununga. Ate oyo yayinza okubalya. Aye nze kawunga nentere mu kyalo ofaayo. Kooti kyalo. Nze n'abaala. Nakola ki? Mwatukuuma mu ngeri eyo. Aye kwetanga nti baaba katoliki yange eyakyamanga yibeera nga yena mukazi. Aye because of nze woman now. Naye asobola okwogera. aunt of mine was traveling on the continent before the war and asked for an early morning call. Goodbye. That woke her up. That woke her up. Yakati my time has come. Basebo, ni banyabo, okufaanana ku ng'omukyalo ono. Nze nambeere nangiriranga naye balanga nti bisobulema nayitulira kusiibula. Mpekaano akadde kakubye kaliuko ati oh, time up. Your time has come. Wake up, pack up, and go. Goodbye. I want to say goodbye to you. I want to say goodbye to you. Munkubire ku goodbye. Goodbye. Once again, goodbye. Goodbye. God bless you so much. Lusika tukobe weraba 2020.